Bai, nini sinimung kisa rwdi. Samuklakhi Debbarma. Tini tam bagwi thana o phai, tam bagwi FIR khaina nangkha? Tini ang phaina nangmani hinkhe ani chwlani bagwi ang ma phaio. Bo bwraino bo hai khe ano thokiwi chakha, baniwi chakha, bwrai 80,000 wngkha. Hinkhe ang tini bini mungwi ang case rinani ma phaikha. Hinkhe bono bike rina khe bo bike pai rikha, cycle rina khe bo cycle pai rikha. Hinkhe kok kwrak kwrak sai tongo, ano jekheno case rina muchung case ridi hinwi sao. Hinkhe nwng tabuk bo thana o phai nwng case rikha? Ang Dumasrai BS o phaiwi case rikha. Hinkhe nwng je case rimani FIR copy o nwng tamoni swikha oro? Ang je chajakmani, ang je khaijakmani jotono ang wngkoi swi rikha. Hinkhe nwng tabuk tamo nai tong? Ang naimani hinkhe bo jokhon maniya hinkhe ang bo ang samani mote khoti puron maniya hinkhe ang pura case rw. Hinkhe nini khoti puron no khe bwswk rok? 80,000 rok wngkha. Hinkhe tabuk nini bwsai je Rajiv Debbarma, bo tabuk bo jaga tong bo? Twi baglai tongo, bo tabuk tei masa bwrwi twiwi aro tongphaikha, bwrwi nogo tongphaikha, ano khibiwi. Hinkhe thana o nwng FIR copy OC no yapharmani yagulo OC tamo saka? Borok to sao, chwng joto mansak chwng chesta khainai hinwi sao. Obo to tai kaisa tai kaisa ai khe mani khaimani wngya hinwi no saui yachagwi narwgo. Hinkhe nini FIR copy thana ni hoite OC yachagwi nakha? Yachagwi nakha.